Uani sapaatip akunnerani aallakaatitsimasugut eqikkarlugit takutilerpagut. Marlunngormat aallakaatitsineq Nuumminngaanniit ingerlanneqarpoq. Sisamanngornermilu aallakaatitsineq maani Ilulissaninngaanniit aallakaatinneqarluni. Isiginnaarluarisi. Maannalu sammisassatsinni siullermut tunngasunik pulaartoqarpugut, tassa Nuunu Pinsaar nunatsinni ammasumik oqaluuserineqarsimanngitsumik toqorusuttunik ikiuisarneq pillugu bachelorinngorniassutigisaminik allaaserinnissimasoq pulaartoqarput. Nuunu Pinsaar, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit nunatsinni ammasumik eqqartorneqarneq ajortumik, tassa toquinnarusuttunik ikiuisarneq qallunaatut ima taasartakkamik aktiv dødshjælperimik taaneqartartoq aallarniutigalugu tassa sammisussanngorparput. Taanna soormitaavaana allaasererusussimaviuk? Tassa uanga nammineerlunga teologimik ilinniarlunga aallartinnikuuvunga pissutigalugu upperisarsiornerup tungaatigut soqutigisaqarama. Kisiannili aamma ilinniarnermi ingerlanerani paasiartulernikuuara teologi assigiinngitsorpassuarnik imaqartoq, imaappoq Biibilimut inuullu Guutimut attaveqarnerani taamaallaat tunnganngilaq. Kisianni aamma inummut tunngasorujussuuvoq, taavalu inuiaqatigiilerinermut aamma tunngasorujussuulluni. Taamaammat uanga nammineerlunga inuiaqatigiilerinermut soqutigisaqareerlunga taavalu ilinniarninni aamma samminikuugatsigu aktiv dødshjælp qallunaatut taamatut taaneqartartumik kalaallisut aalajangersimasumik taanna suli taaguuteqanngitsumik, taanna assorsuaq soqutigalugu aalajangersimavara allaaserissallugu. Aap. Ammasumik oqaluuserineqarneq ajortumik allaaserinnikkavit qanoq issimava? Tassa nunatsinni oqaluuserineqarsimanngimmat taava uanga nammineerlunga nunani allaneersuni allaaserinnissimasunik ujaasisariaqarsimavunga. Taava aamma taamaammat nunatsinniillu isummat tusarusullugu aamma allanik apersugaqarnikuullunga, kisianni soorunami imaannaasimanngilaq allaaserinninnera pissutigalugu kalaallit qanoq isumaqarnerat uanga aamma tusarusukkaluarlugu, kisianni eqqartorneqarnikuunngimmat ujaasingaatsiartariaqarnikuusimavunga. Aap. Tassa ikiuisarneq nunani allani taamatut atuuppoq, kisianni Danmarkimi inerteqqutaalluni. Tamannalu tassa nunatsinni ila ammasumik oqaluuserineqarneq ajormat. Immaqa allaaserinnikkavit arlaatigut naammattuuisarpit ilisimanninngitsunik? Immaqa aamma isiginnaartut massakkut eqqarsassapput qanormitaavaana taanna isumalik. Nassuiarsinnaaviuk? Suu, imaattoq toquinnarusuttunik ikiuisarneq taamatut nutsersinnaavarput, imanna pisoqartarpoq assersuutigalugu nunani allani akuerineqarnikuni toqujartortunik imaluunniit napparsimasunik inoorusukkunnaartunillu nakorsaq ikiuisinnaasarpoq, assigiinngitsunik iliortoqarsinnaavoq assersuutigalugu, assersuutigiinnarutsigu una kræfterluni toqujartorpoq, nakorsaminngaanniit nalilerneqarnikuuvoq qaammatit pingasuinnaat inuusinnaasoq. Taava nunani taakkunani akuerineqarnikuni assigiinngitsunik iliortoqarsinnaavoq, imaappoq nakorsaq nammineerluni ikiuilluni, qanoruna, medicin, taanna eqqaani sapileriga. Nakorsaatit atorlugu una napparsimasoq tunisinnaavaa imaluunniit aappaattut nakorsaq nakorsaatinik tunniussisinnaavoq napparsimasumut. Taanna nammineerluni iisilluni taakkua iisartakkat nakorsaatit atorneqartut kingunerissavaa taanna napparsimasoq toqunissaa. Aap. Ja. Yes, uterfigeqqissavatsigit. Maanna katsorsarneqarsinnaanngitsumik nappaateqarnerup kinguneranik inuit piartortut ilaqutaasunut najorneqartarput. Piartortunullu ilaqutaasut piffissap kingulleq sakkortuumik nalaassinnaasarpaat. Taakkua ilagaat Nuummeersoq Aviaja Roman Hansen. Jamen, når man selv oplever... Nammineq angajoqqaarisat nappaateqartut nalaassimagaanni soorlu uanga ataataga puiguttornermik nappaateqartoq misiginikuugiga. Puiguttunngornermik nappaateqarneq ilungersunartuuvoq. Inummi nappaateqartoq susinnaajunnaariartortarpoq. Taamaammat taamatut nalaataqartut kissaataasa tusaaneqarnissaat pitsaanerussagaluarpoq. Apeqqummik taassuminngarpiaq ukiut 12 matuma siorna aperisimasuugumma tapersiisimassanngikkaluarpunga. Ataatagali nappaatigisaminit napparsimagaatsiareerluni toqquteqartoq takoreerlugu toqorusuttunik ikiuisarneq akuersaalernikuuara ataqqinnilerlungalu. Toqorusuttunik ikiuisarneq pillugu ammasumik eqqartuisoqarnissaa Aviaja Roman Hansenip aamma pingaaruteqarsoraa. Jeg synes, det er vigtigt, også fordi at Inuiaqatigiit ilutsinni eqqartorneqarnissaa, ilaqutariillu aamma akornanni eqqartorneqarnissaa pisariaqarsoraara. Nalunngilara toqorusuttunik ikiuisarnermut tunngatillugu tapersiinngitsunik inoqartoq. Taamaattorli eqqartortalerutsigu ammasumillu oqaluuserisalerutsigu taava paasisinnaanerulersinnaavarput toqorusuttunik ikiuisarneq sooq ammaffigineqarnersoq piumaneqartarnersorlu. Toqorusuttunut ikiuisarneq kikkunnulluunniit ammatinneqanngilaq. Sukannersunik inatsiseqarpoq. Taakkulu malinneqartarput. Tassani oqaloqatigiinnerit arlallit ingerlanneqaqqaartarput. Inatsisillu tamaavimmik ilumut malinneqarnersut qulakkeerneqaqqaartarput. Regler, inden man kan lave aktiv dødshjælp. Det er jo ikke bare en hvilken som helst, der kan gøre det. Ilanngutassiami apersorneqartoq Aviaja Roman Hansen inuttut nammineq misigisimasani aallaavigalugit oqaaseqarmat erseqqissaassutigissavavut. Tassa massakkut aalisarnerup silarsuaanut pinngortitamullu eriaginninneq sammilaalerparput, maannalu toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Aapili Lange. Aapili, aluu. Aluu. Ilissi piniutaarsiutinik aalisaataarsiutinillu nissiiniarneq taamatuttaaq aalisarfiusartuni piniarfiusartunili eqqakkanik katersititsineq peqatigiiffissinniit aaqqissuuteqqammerparsi. Taamatut iliuuseqarnersi qanoq ataqatigiissarpisiuk? Ataqatigiissarparput, ataqatigiissarisut marluk. IABP-mi aningaasersoq Hans Otto Sandgreen uangalu. Ukiut aappassaat taamannak, tassami ataannartumik ataqatigiissarparput. Ilulissat eqqaa, Torsukattak Ilulissallu kangiat. Ukioq manna aningaasaliisussarsiornermi ataqatigiissarparput tunitsiviit pingasut, Polar Seafood, Royal Greenland, Halibut Greenland, taavalu Qalut Wonen, taakkua atortussanik tapiipput. Taakkua piviusunngortippaat. Kisianni piffissami annertuumik tigusisarput taanna piniutaarsiutinik, sumiiffiit, oqimaatsoqarfiit tamaasa ujartortarnerani. Ilulissat eqqaani taamanna ataqatigiissartarparput. Aap. Ilulissat eqqaani eqqagassanik imaanut katersititsinersi qanoq ingerlava maannamut? Piareeqqammerpoq Ilulissat eqqaani, Saqqatsinnimi taasagarput Ilulissat saavanilu. Kisianni ilaatigut angallatit pingasut tassani nissiiniaatippagut tunitsiviit taakkua tapiinerinni. Naammasseqqammivoq kisianni suliaq alla unitsinngilarput, Torsukattak oqimaatsoqarfiit, unnuisarfiit tupertarfiit, illuaqqat eqqaai tamaasa siornatigut saliivigissavagut. Massakkut suliaq ingerlavoq, oqimaatsoqarfinnik ujaasiuvugut, positioninik piumavugut. Aap, taamatut eqqagassanik katersinissinni suut unammillernarsimappat? Unammillernartutut oqaatigisinnaavara ukiup aappassaa Miljøfondiminngaanniit taperneqanngilagut. Qinnuteqartaraluarpugut. Kisiannili uninnarunnanngilagut aamma qanittumi aalisarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit saaffigitippugut ippassaq aqutsiveqarfiit marluk avannarligut Uummannaq Upernavilllu eqqaani misilittakkatsinnik ataqatigiissaarisutut ilisimasatsinnik ingerlatitseqqissalluta angalatitaassasugut. Taannalu akuerivarput aamma tapersersuerusukkatta ilaasortagut Ilulissaninngaanneersut avannamut aalisariartarneri pissutigalugit aamma peqatigiiffipput aqutsiveqarfinnut taakkununnga aningaasaleerusuppoq. Suummita ajornartorsiutaanerpaasimappat? Ajornartorsiutaanerpaasimapput immaqa eqqakkat katersorniarneri. Torsukattammi siorna. Taava massakkut aamma eqqaasoqareersimasoq paasivarput. Tassami positioninik taavalu eqqagaasinnaasunik ujaasivugut. Taanna kaammattuutigereerusupparput sumut tamaanga eqqaaginnarneq unitsittariaqartoq. Tamakkua eqqagaanerupput ningittakkat piareeriikkanik taasakkagut. Taakkua ajornanngitsuaqqamik pisiarineqarsinnaaneri ilaquttullu imaluunniit kittorarsimasullu nunamut eqqarneqarnikkut annertoorujorujussuupput taakkua. Aap. Piniutaarsiutinik allanillu eqqakkanik katersinermik aaqqissuusseqqinnissarsi eqqarsaatigaasiuk? Aap. Unikkunnanngilagut. Ilulissat Kommuniugallarmalli tassa IABB ataqatigiissaarisuusarnikuuvoq Kommunefabrikkilu aningaasaliisoralugit. Kisianni ukioq kingulleq IABB aaqqissugaanik ataqatigiissagaanik ingerlaqqippoq ukioq manna. Taava ingerlaannassuugut, nissiniaasarneq unitsikkunnanngilarput saliisarnerlu. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Aapili Lange, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Uangattaaq qujanaq. Maannalu sammisamut allamut saassalluta ilinniartitsisoq atuartorlu sammissavagut. Tassa oqareernittut allanik pulaartoqalerpugut, tassa ilinniartitsisoq Stina J. Nielsen kiisalu atuartuutaa Aviana Rasmussen, tikilluaritsi. Qujan. Stina, illit ukiut qulit atuarfik Hans Lyngemi maani Nuummi Nuup qinnguani atualeqqaarmata Avianakkut. Atualeqqaarmatali klasselærerinngorsimavutit. Maannalu tassa aasaq manna atuarunnaartussaapput. Qanoq misigisimavit? Eqqumiitilaarpoq taavalu aappaatigut soorlu suliaq sunaagaluarnersoq naammassilersoq. Aviana Rasmussen, illit atuartitarinikuuaatit ukiuni taakkunani Stinap. Qanoq ippa klasselærerqarluni ukiorparpassuit inummut ataatsimut? Siullermik soorlu, tassami soorunami eqqumiippoq. Uagutsinnut normaliugami ataasiinnaavissormik klasselærerqarluta. Taava kisianni eqqarsaatigilerlugu naammassiartuaarnitsinni imaalluta, ukiut qulersuit soorlu ilinniartitsisorereerlutigu qimalerlugu, taava soorlu, uuma ilinniartitsisorissavatsigit. Taava oqaloqartaarnikuuvoq. Aap. Tassa Aviana atuaqataal malinnaaffigisimavatit, ilikkagaqarsimassaqaatit. Suut maannamut ilikkagaqarfigisimavigit ilinniartitsisutut kisianni aamma inuttut? Tassa taanna marloqiusatut isiginnavippara soorlu sulisutut professionaliusussaavugut. Taava taanna immikkoortittorujussuusarpara, taanna pikkoriffigivara. Taava massakkut kingumut qiviaqattaarneq taanna soorlu killitsinnaqattaarpoq massakkut, sorpassuit misiginikuugatsigit. Aap. Ukiuni taakkunani unamminarsinnaasut nuannersullu eqqaamasatit suuppat? Amerlaqaat. Unamminarsinnaasarput aqukkuminaalligaangata. Taavalu immaqa aamma soorlu unamminarnerpaanikuuvoq første, anden, tredje klassiminngaanniit nuukkatta fjerde klassimut taakkua ilinniartitsisut nutaat. Ukiut pingasut uani nuuginnavinnikuullutik. Taava tassani unammillernarnerpaanikuuvoq ilinniartut nutaat, ilinniartitsisunut nutaat, ukua amerlasuut nutaat taakku. Taava nuannersorparparparpar amerlaqaat. Nuannersorpassuupput. Illit Aviana suut nuannernerpaasutut eqqaamasaqarfigivigit Stinakkullu misiginikuusasi? Soorlu immaqa lejrskolernerput, studierejse, soorlu suliffeqarfinni pulaartarneq, tamarmik misiginikuugatsigit una ilagalugu. Taava taakku eqqaamanerpaavakka. Atualernerpullu. Atualernersoq qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Uanga qiangaatsiarpunga eqqaamavara naluara. Maannakkut soorlu eqqaagaangakku tissigisarpara. Kisianni taamani taava Stina soorlu tasiorlugu asserpassuaqarpoq tasiorlugu qungujulerujoq. Nuannertutut eqqaamavara soorlu atuaqatinnut taava meerarpassuit ittoorallutik. Tassa malinnaaffigisimassaqaatit inuttut aamma ineriartortut taakku meeqqat. Qanoq ippa? Ilikkagaqaqaanga soorlu assersuutigisinnaavara soorlu kigutaakkatattut, kiguteqanngikkatsigut. Ineqigisaqaqqaalersuit, aaqqaqqaalersuit, kamaattut sorpassuit. Misigisarpagut. Sorpassuupput. Aamma tassa paasivara angalaqatigiittarnikorujussuususi studierejsertarsimavusi soorlu siorna Barcelonamukarsimavusi. Taanna oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Ja, tassa katersorujussuarnikuuvugut, angajoqqaat tassani peqataasorujussuunikuupput. Taava tassa Barcelonamukarusunnikuupput, Londoni Barcelonalu. Afrikalu. Afrikalu, ja. Uagut Afrikami ajorsartuavat. Uagut Afrikami ajorsartuavat. Suu, taava tassa Barcelonaliorpugut. Misigisarparpassuupput. Katersineq taanna immaqa reklamit tunioraanni taakku unammillernarnikuugunarput kisianni tunisisorujussuunikuupput aamma. Tassa katersorsuataarnikuupput. Tassa taanna immaqa pingaaruteqarsimassooq taamatut angalaniaraanni meerarpassuit katersilluarnissaq. Suu, taavalu soorlu iluaqutaanikorujussuupput aamma arlaannik soorlu unammisitsinerit taakkua aamma ajugaasaqattaarnikuugatta tunisingaatsiarnikuupput. Aap. Stina, ilinnut tupaallaatissanngormat takutitassaqalaarpugut. Okay. Atagu pulaartutta Stinap kammalaatai takusaqarfigilaariartigit. Stinammi atuartuutiminut tunniusimanera inuttullu nammineq allaat immaqa meeqqamisut pissuseqartarnera Stinamut ikinngutaasut oqaatigaat. Qannap Qaqortup timersortarfia aqqutaalluni ikinngutsoq nuannersoq naapinneqarpoq. Arnajaqqap Stina Qaqortormiut najaartugaat 1996-imi takoqqaarpaa. Tassa taqqamani håndbolderiaqqaarama najakka taakku ukiorpaaluit håndboldereernikut tikilluaqqusikkuloorlutik. Naja Arnajarallu ukiorpaalunni timersoqatigiittarput. Sungiusaasorivakka. Arnajaqqallu Najamut tunngasut nuannersut eqqaamaqai. Naja ini qiimasoq, nuannaartoq, nuannaartitserusuttoq, sukataallaqqittorujussuaq. Taavalu holdititsillaqqissoq. Aamma sungiusaasorinikuuarput, ynglinginiikkallaratta uagut. Taava Nuummi GM-eriartinnikuuaatigut. Suli ilisarnaatigivaa qiimasorujussuulluni nuannaartorujussuusoq, taava ineqatiminnik qanilaarluni tunniusimasorujussuuvoq. Stinallu kammassua alla tassa Qaqortormiup Monikap ikinngussuani aamma ilisarisimalluartuuaa. Inunnut allanut illartitsineq ilisarnaatigisorujussuuaa, taavalu immaqa soorlu arlaat nikalliallappoq tassa qiimassaalaarlutik illarnermut saatittarparput aamma inuit allat oqartarput. Ilissi marluuleraangassi ilumut anaanaat ilaanni immaqa qasinarikkulartarpaat. Stina Nielsenip ukiuni qulini klasselæreriiffigisaa pillugu kammaasa ima oqaaseqarfigaat. Taanna klasse iperaruminaatittorujussuugaa, nalunngilara aamma immaqa qanigisarillugillu tamaasa immaqa meeqqamisutullupajaaq pivai. Aamma nalunngilara atuartut taakkua Stinaqartorujorujorujussuupput aamma nalunngilara qujamasuttorujorujussuusut taavalu ilagiinnavissimanerat ilimagivara aamma angusarissaarneranut siunissaanullu qarmaasorujorujussuusut. Taavalu angajoqqaat aamma qanimut suleqatigisorujussuuai. Nuanneqaaq taamaattumik kammaqarluni. Qularinngilara atuartuutai ungagigaat. Naja ilagalugu nuannertarnermik. Taava aamma atuartuutai ilimagivakka pissarsiaqarluarsimassasut. Naja tunniusserusuttuugami inoqatiminut. Aamma ilinniartitsisut silarsuaani maligassiuisorujussuuvoq. Tunniussimanera tulluusimaarnarpoq aamma kinaassuserigami nalunngisariffaarillugu tassa taannaffaariivoq aamma nalunngilara arlallit ilisarissagaat taamaatiginera. Aamma qujamasunnarpoq ilaa taamaattunik peqaratta aamma taamaattut pisariaqartipparput. Kammalaataasullu ajunngitsumik kissaasipput. Naja, pikkoreqaatit assut. Nuann'. Naja, Stina. Asavakka, aamma kammagivassavakka. Aammalu uagiisarnerput nukittorsaataasaqaaq, aamma iluaqutaasaqaaq. Ajunnginnerpaamik kissaappassi tamassi. Stina, qanoq ippa? Taamatut tupaallatsinneqarluni. Ukua ilivakka attortilaarnguatsiaravit. Pikkunaq, tanngannak, qujanaq. Tassa massakkut pulaartoraat Kammalu M. Lynge kiisalu Camilla Mølgaard, tikilluangaaritsi. Qujanaq. Isiginnaartitsisartunngorniarnissinni atatillugu inaarutaasumik suliaqaqqammerpusi. Qanoq ippa ilinniakkassinnik naammassinnilerlusi? Kiisami. Uanga ukioq ataaseq atuariarlunga, ukioq ataaseq pausernikuugama, taavalu atualeqqillunga. Taamaattumik qilanaarsuataarpunga naammassinissannut kiisami. Camilla, illimmi? Pissanganaq, ullut kingulliit uanga misigissutsisarpassui misigaakka. Qilanaarnarlunilu, unganarlunilu atuarfik. Ilinniarnersi qanoq ingerlasimava? Suna tamaat immaqa aqqusaarparput. Uanga taamani misigivunga. Inuttut ineriartornerit, imminut ilinniarnerit, isiginnaartitsisartutut ilinniarneq, sorpassuit. Suna puigunaatsorsiaraasiuk? Uanga immaqa ataqatigiinnerput, atuaqatigiittut. Pingaartissuarpara ila suleqatigiinnissaq kisianni aamma soorlu. Atassami pingaarami ila ataqatigiinnissaq pillugit, ja. Illimmi, Camilla, qanoq? Apeqqummaa qanoq? Qanoq puigunaatsorsivisi? Eqqarsaateqarsinnaanngilangaluunniit amerlangaarmata. Ja, taanna soorlu Malu oqarneratut ataqatigiinnerput, ilinniarniarutta ataatsimoortariaqarpugut, ullut tamaasa suleqatigiittarpugut, imminullu suliaraluta ataatsimoorniarlutalu. Ja. Kulturi pillugu immaqa uanga initunerpaavoq. Pissarsiaqarfigerujussuarakku kinaanerlunga taanna siulikka pillugit. Ilinniarnersi aallartinnera qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Uanga eqqaamavara nalorsarsuarlunga. Qujanartumik Paaliit ukioq ataaseq ilinniareernikoq atuaqatigivarput. Taava tassani toqqissisimarsuarpunga peqataammat. Nalorsarnarsuarpoq siullermik. Illimmi? Ja, uanga aamma taamatut misigivunga soorlu. Malugisinnaavara takusinnaallugulu qanoq inuttut ineriartortigisimanerlunga. attortinnalaarpoq aamma sakkortunikooqimmat. Aamma isiginnaatitsisartunngorniarluni taamaammat misigissutsit amerlasuut atorneqartaramik. Tamaviisa. Immaqa isiginnaartut arlaat isiginnaartitsisartunngorusussinnaalluni eqqarsarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaavisiuk qanoq ingerlasarnersoq? Ullugut assigiiaarneq ajorput. Aamma apeqqutaasarpoq sulerisarnerluta ila, assigiinngitsorpassuusarput assersuutigalugu uaajeerneq, sapaatip akunneri ataaseq sammivarput taava soorlu skemaqanngilagut imatut, qanoq taasarpaat. Ja. Soorlu qaammatikkaajusallugit imaluunniit sapaatip akunneri marlukkaarlugit skemaliortarput. Soorlu apeqqutaasarpoq workshoppit, suut atussanersut, ilinniartitsisut kikkut, apeqqutaasarpoq. Taava allanngoraannaavittarpoq, nalusarparput qaammatit tulliit asussanerluta amerlanertigut. Pissanganartarsimassaqaaq. Maannakkut tassa inaarutaasumik isiginnaagassiaq ataqqinartunnguamik taaneqartoq isiginnaartitsissutigisaqattaarparsi. Qanoq taannaatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Tassa timmisartortartup misigisaminik oqaluttuaa. Inummik naapitsinera, inersimasut meeqqallu silarsuaat pillugit. Taanna ilaqutariinnut tulluarsagaavoq. Inersimasunut soorlu oqariartuuteqarpoq torrattumik kisianni aamma soorlu nuannerluni meeqqanut. Ja. Isiginnaagassiaq erniinnaq tassa takusassarput, sungiusarassiuk timi atorlugu takutitsinniarneq qanoq issimava? Uanga taanna immaqa sakkortunerpaaq ilagivaat timi atornissaa. Tassa timimi uanga isumaqarpunga toqqissisimasariaqarpoq. Taanna aamma ilinniarparput ilinniarnitsinni. Tassa toqqissisimanissaq taanna, timi atorlugu, misigissutsit atorlugu inunnut saqqummersinnaaneq. Inuttamullu aamma iserniarneq. Soorlu uanga inuttaaffikka pingasuugamik. Taava una soorlu inuttamut iserniarneq ilaanni ajornakusoorsinnaasarami. Taava pingaarpoq ila soorlu piareersarnissaq. Ja. Ja, uterfigeqqissavassi. Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartunngornianut soraarummeertussanut ilitsersuisoq Vivi Sørensen maanngaanniit aamma ornipparput. Taassumalu ilitsersuinini immikkuullarissutut isigivaa. Piffissaqanngilanga. Tassa inersimasut taamanna oqartaramik. Uuma ilitsersukkama massakkut allaanerussutigivaa, kalaaliinnaalluta suleqatigiikkatta, kalaallisut oqaaseqartuinnaalluta qanimut suleqatigiikkatta, alutornartorujussuuvoq, atisaliortartoq, kalaallisut oqaluussinnaallugu qullilerisoq, ima, taavalu aamma assistenterisara, ikiorterisara aamma. Tassa kalaallisuinnaq oqaluussinnaalluta, qangami aamma malugileriasaarlugu, kalaallisuinnaq oqaluppugut. Ataqqinartunnguup tikitaani siullermi 325-miippoq koruuni. Ilitsersuisuusullu isiginnaartitsisartunngorniat soraarummeerutissaminnik takutitsinissaminnut piareeqqanerarpai. Ja, aatsaaginnaruna ullaaq manna imaat meeqqanut isiginnaartitsigamik. Taava tamatumuuna kiisami ima anginerulaaq aggeramik. Siullermik meeqqanut isiginnaartitsigamik mikinerugamik. Taava soorlu ersillutik taamatut. Taava massakkut ullaaq manna illaqattaarlutik, ilaallutik, periarami malugisinnaavara isiginnaartitsisartut soorlu pissatsisimaalaarsimasut taavalu qanoq immaqa piareersimasutut misiginerullutik. Qanoq aamma dronningi peqqaaniatsaassappi? Isiginnaartitsissutaasoq ataqqinartunnguaq Qeqertarsuarmi juunip ulluisa 23-anni Ilulissanilu juunip ulluisa 26-anni takutinneqassaaq. Ukiorpassuarni aatsaartumik takusimanngilanga. Vivip meeqqanut isiginnaagassiamik aatsaat ilitsersuisuulluni misilippaa. Taamaattorli suliani alutorivaa. Kisianni nuanninaarsuataarpara meeqqanut, meeqqat silarsuaat, meeqqat paasinnittariaasiat. Taavalu una isiginnaagassiaq inersimasunut isorinninnerugami. Soorlu meeqqanut isiginnaagassiaavoq kisianni isertortumik inersimasunut. Soorlu imaalluni inersimasuut ulapippallaarpusi, imaat immissinnut pivallaarpusi, ilaa soorlu oqaqattaaginnaavikkami inersimasut eqqumiillaraangamik. Taava soorlu uanga imaappunga, inersimasunukua ima eqqaamasariaqarara qamuuna iluk meeraanertik. Isiginnaartitsisartunngorniat tallimaasut ukiuni marlunni ilinniareerlutik isiginnaartitsisartunngussapput. Nunatsinnilu isiginnaartitsisartutut sulilernissaat Vivip isumalluarfigaa. Nuannersuataarput assut imaat. Alutornarput ukua isiginnaartitsisartussat nutaat, nunatta isiginnaartitsisartussai ila, generation nutaaq, malunnarpoq nukittuut, arnat nukittuut, nammineq isummertartut, sullarittorujussuupput malugisinnaavara pimoorussillutik, alutorsarpunga. Ukiulli arfinillit matuma siorna tamanna allanngorpoq. Saharap inoqajuitsuani timmisartorlunga ajutoorama. Noelsimut tassa takornariaqarneq maanna eqqartulerparput, ilissi Disko Linemi una takornariartitsineq eqqarsaatiginerullugu qanoq iliuuseqarpisi? Tassa naatsorsuuruminaatsitissimavarput qaammammiit qaammammut ingerlavugut. Ilaannikkut sapaatip akunneraniit sapaatip akunneranut. Kisianni nalimmassaasaqattaarpugut angalanernik, tulluussarlugu uku tikittussat Kalaallit Nunaannut qanoq amerlatiginersut. Taava angalanissat ikilinikuuagut, taava apeqqutilliisoqartillugu amerliartuaartarlugit. Taava uagut nammineerluta Disko Line Explorer januaarip aallaqqaataaninngaanniit aallartinnikuuarput. Taava Disko Line Explorerip ingerlatassarivai immakkut takornariartitsinerit. Tassa taassuma takornariarnerinnavissuaq aallutarisussaavoq. Suu. Tassa taassuma ataaniittut. Suu. Ja. Taava una Disko Line Explorer Diskobugtimi Qeqertarsuup Tunuani taamaallaat atuulluni. Kikkunukua immaqaluunniit takornariat kikkuusarpat taavalu sunik misigisaqarusuttarpat? Massakkut una piffissaq takornariaatigut, assersuutigalugu maani Ilulissani najugallit, maanga nuunnikut qallunaat, taakkua massakkut takornariaatigineruagut. Kisianni soorlu nalliuttoqartillugu poorskikkunni, pinsikkunni, Nuumminngaanniit, Sisimiuninngaanniit, Kujataaninngaanniillu tikittoqartarpoq. Taava iluliarsuarnik takornariarnerit taakkua piumaneqarnerupput. Taavami uani Qeqertarsuup Tunuani takornariaqarneq eqqarsaatigalugu annerusumik ukua neqeroorutigisinnaassasi soorpiartunukua? Tassa iluliarsuarnik alakkaaneq, taava arfernimarserneq. Taava nutaatut pilersitsinikuuvugut aalisariartoqarsinnaanera periarfissillugu. Taavalu uku eqqarsaatiginerullugit nammineq angallateqanngitsut, blåmuslinger. Aap. Qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Uilluni, ja. Katersiartortoqarsinnaalluni. Aap, okay. Tassa taamaalillusi aamma immaqa kalaallinut immaqa tulluarnerusut, maani aamma neqeroorutigisinnaalerulersimarpasippasi. Aap, suu. Taanna oqaaseq staycation siorna ilikkartorujussuunikuusarput soorlu immaqa aamma ilissi nalimmassarfigilluartorujussuusimagissi. Aap, suu. Tassa assersuutigalugu maaniittuinnaat eqqarsaatigissagutsigit, iluliarsualiarneq kisimi neqeroorutigisinnaanngilarput, taanna misilereerunik allanut aamma misileeqqinnissaa taanna neriuutigalutigu. Ja. Flemming, illimmi taanna staycation oqaaseq immaqa aamma ilikkarluinnarsimassavat? Tassa soorunami tusaqqaalerakku sunaana eqqartoraat. Taava misissivillunga paasivara suusoq tassa nuna qimannagu feriarluni. Nuna iluinnaani. Imaluunniit illoqarfiup iluinnaani nunaqarfinnulluunniit angalalluni. Ja. Aap, tassa maanna kujavartilaassi uterfigeqqissavassi. Tassa Maniitsumi takornariaqarnermik sulialik maanna takusaqarfigissavarput. Coronavirusilu pissutigalugu aamma taanna tulluarsartariaqalersimavoq. Karl Davidsen, 2016-imi takornariartitsinermut siunertalimmik suliffeqarfimmik aallartitsinikuuvoq. Arctic Wildlife Adventuresimik atserlugu siunertaalu imatut nassuiarpaa. Tassa aasakkuunerusoq ulapittarpugut qissattariartitsinermik, kangiani napasup timaata tungaani, turistit inuit qulikkaapajaarlugit aasap ingerlanerani sapaatip akunnikkaarlugit paarlakaajattut taakkua ingerlattaraluarpagut corona qaninngikkallarmat. Coronavirusip takornariartitsinikkut sunniutai uterfigiumaarpagut. Kangiani qissattariartitsinerup saniatigut Karl Davidsenip umiatsiani atorlugu Maniitsup eqqaani angalaarluni takusassarsiortitsisarpoq. Tamanna takornarianik alutoorneqarluartarsimavoq. Nuannarisaqaat, aamma uagut immaqa ulluinnarni takusaratsigit ila, pinngortitarput soorlu soqutigerujussuanngitsutut ilaanni pissusilersorfigisoortarparput. Takugajuttaratsigu ulluinnarni inooqatigaatigut pinngortitaq. Kisianni tikeraartut soorlu takornarissat imaluunniit Nuumminngaanneersut, allaninngaanneersulluunniit nunatsinni maanngartat pikkunarisarpaat. Kangiani qissattariartitsineq aasaanerani ingerlanneqartarpoq, piareersaatillu maajimi aallartikkaangata inuit marluullutik suliarisarpaat. Juulillu aallartinnerani takornariartitsinertaa aallartikkaangat sulisoqarnerulertarpoq. Kangiani sulisoqartarpunga pingasunik taava uanga aamma ilanngullunga, taakaniiqataagama sisamaasarpugut. Tassa guidit saniatigut guideqartarput aamma allanik marlunnik. Tassa sulisut arfiniliusarput katillugit. Coronavirusip takornariartitsinermut sunniutai uterfigeriarutsigit. Karl Davidsenip takornariartitsineq siunertaralugu suliffeqarfiutaa Arctic Wildlife Adventures allarpassuit assigalugit nualluutip tuniluunnerata kingunerisaanik killilersuinernik aamma eqqugaavoq. Pilersaaruterpassuaqarnikuugaluarpugut siornali, tassa corona akornusarpaatigut. Pilersaarutigut tamarmik unittoorput, taava tassa siorna kangianut ulikkaaqqagaluarpugut qissattariarfiutitsinnut, inuit 100 tungaanut bestillernikuugaluarput aamma ukioq manna. Takornariaqarnermik suliallip ilanngullugu oqaatigaa takornariarlutik tikikkusukkaluartut tikikkunik angerlarsimaannarallaqqaartussaatitaanertik orniginagu tikeraarnissaraluarnertik unitsiinnartaraat. Taamaakkaluartorli ukioq manna tikittoqalaarnissaanut suli neriuuteqarpoq. Ikittunnguit neriuppugut aggustip ingerlanerani tikissinnaassasut immaqa sisamat tallimakkaarlutik qissattariartut. Nunanit allanit takornariarlutik tikissinnaasut killeqarmata pilersaarutit allat aallarnisarneqalersimapput. Piffissaq aavarfiusoq aallartippat eqimattakkaarluni tuttunniartitsisarnissaq pilersaarutaavoq. Tassani piumasaqaataaginnarluni tuttunniarnissamut allagartaqareernissaq. Soorlu nunani allani hærturernikkaarujussuupput kammalaatigigaat. Taanna misilikkusupparput soorlu tuttunniarnermi illoqarluni, soorlu pisoreeraanni tupermut isinnarnani kisianni pisoreeraanni soorlu nerisassat piareeqqasut, imigassat piareeqqasut uffarfeqartoq, kissartumik imeqartoq. Atugassarititaasut illoqarfittulli iliuusaannarluni kisianni asimiillutik. Karl Davidsenip TV-kkut raatiukkullu aallakaatitassiortarnera amerlasuut nalussanngilaat. Sooq takornarialerineq soqutigilersimaneraa aperiganni imatut oqaluttuaraa. Takornarialerineq soqutigilerpara 2007-miugunarpoq tassa immiussiartoratta kangianut TV-liorluta. Taava tassani takusinnaagakku takornarialerinermik suliaqartut suliaat qanoq tassa nuannerunartilerakku. Taava paasissarsoriarlunga oqaloqatissakka oqaloqatigereerlugit taava attartorlugu tassa kangiani illu aallartipparput. Taavalu 17-imi aallartilluarluta. Flemming Nielsen, tassa illit Arctic Midnight Sun Orienteeringimik aaqqissueqataasarputit. Suna aallaavigalugu taanna pilersinneqarpa? Aallarteqqaarpoq taanna Arctic Midnight Orienteeringimik taasarparput. Naalisarlugu AMO. Arctic Midnight Orientering. Taanna 99-imi siullermeerpoq. Ingerlallunilu 19-ip tungaanut. Taamanikkut aallarniisut taakkuninnga tassa soorunami soqutigisimavaat nunarput pinngortitaq qanoq nuannertiginera aallaavigalugu avammut aamma takutissinnaanera allatulaaq arpanneq. Aamma taamatut naalisarsinnaavoq. Taava taamani aaqqissuigaangassi paasivara aamma ullut pingasut atorlugit aaqqissuisartusi. Qanorpiaruna, qanoq soorlu? Kingullertigut tassa ulloq siulleq langdistancemik taasarpaat. Tassa nalinginnaasut orienteringi. Nunami arpanneq. Taanna 2,4 kilometer missaani 8-9 kilometer tungaanut takissuseqartarpoq. Taakkulu arnaanngutillu immikkoortarput ukiuilu aallaavigalugit aamma immikkoortiserneqartarlutik. Taava ulloq aappassaani sprintimik taasarpaat, tassa naatsukullammik arpanneq illoqarfiup iluani. Taanna aamma korti allaalaartarpoq. Qallunaatut detaljeqarnerulluni korti. Taanna kingullermi 19-imi 1,8-minngaanniit 3,4 kilometer tungaanut takissuseqarsimapput illoqarfiimmi arpanneq. Taavalu taanna AMORTAA, tassa Arctic Midnight Orienteeringitaa, aallarteqqaaratta unnuaqeqqanut aallartittarpoq. Seqinersuarmi kaaviinnarmat. Taanna aamma avataaneersut nuannarisaramikku. Kisianni ukiuni kingullerni arlalinni isikkanernut aallartittalernikuuvoq. Taanna 5 kilometer, 10 kilometer, 15 kilometer, 20 kilometer missaani takissuseqarajuttarput taakku. Taava 6 tiimit periarfissarivaat angerlamut apuunnissaminnut. Ukiunilu kingullerni tassa pikkorissigami assut, tamarmik taanna ataaterujussuarlugu tikittarput. Ukiut ilaanni aamma korti avataanut pisoortoqarnikuuvoq. Unnuaqeqqanut aallaramik ullaakkut arfineq-pingasut eqqaani tikipput perlerlutik. Aa, kakka. Immaqa qujanartumik akuttusimassappat taama pisartut. Suu. Aa, okay. Taava taanna oqarputit aamma nunani allaninngaanniit aamma soqutigineqartartorujussuusoq. Soorlu nunat amerlassusilissagaanni qanoruna nunani assigiinngitsuninngaanniit tikeraartartut qanoq amerlatigisarpa? Nunat assigiinngitsut immaqa arfinilinniit qulit tungaanut taakku ilaasarput. Tassa siullermik Kalaallit Nunaanniit Nuummiit ilaasoqartarpoq. Maanngaanniillu Danmarkimiit, Sverigemiit, Norgemiit, Tysklandimiit, Schweiz, Østrig, Sydafrikameertoqarnikuuvoq, Australiamiillu. New Zealandimiillu tamakkua tassa peqataasarput. Taava tassa maanna ukiup aappassaani aaqqissuinngitsoortariaqarsimagusi assigiinngitsunik siullermik peqquteqarlusi siornalu tassa sunaaffa aamma corona aamma pititsisussanngortoq. Taava qanoq arlaatigut siunissamut soorlu immaqa aappaagu immaqa aamma piareersalereersimassaasi? Massakkumut pilersaaruteqanngilagut aappaagumut nalunartut pillugit. Taamaammat taanna nalunarallarpoq. Kisianni sungiusarnerit aprilimi ilissi ilanngullugu ataasinngornerit tamaasa ingerlattarpaat. Ataasinngornikkut arfinernut aallartuaannarpugut. Taava apeqqutaasarpoq kortiliortoq, baaniliortoq, suminngaanniit aallarusunnersoq. Taava Facebookikkut nittartagaqarpugut. Imaluunniit gruppeqarpugut. Tassuuna nalunaarutigisarput suminngaanniit aallassanersoq. Soorlu arpannerinnaanngitsoq tassami aamma tassami aamma timi atorlugu qarasarlu aamma atorlugu periusiorpasima aamma immaqa aamma eqqarsarnalaarsimasoq. Tassa ilaanni aqqusinikkut arpattartoqarpoq sukkalaartorujussuit. Eqqaamavara suminngaanneernerpoq maratonnertarunarpoq, sukkasoorujussuarmik arpattartoq. Taava orienteringi tusaramiuk tassa tikeraarluni maanga. Ilaavoq. Aa, 3 kilometerinnaq sivikitsuararsuussaaq. Immaqa en timerpaa. Aamma ujarlertussaagami ilaa. Taanna nuannequtaasarami. Ilaanni aqqusinikkut arpalluni inukkat orienteringimi anguneqarsinnaasarput eqqarsarlualaaraanni imaluunniit nassaarilluataartaqattaaraanni taakku bogstaviakka. Maanna sammisamut allamut saassaagut, tassa qimuttunik qimmiuteqarneq oqaluuserissavarput. Ukioq aallakaatitsigatta qimmit ukiukkut qanoq isumagineqartarnissaat oqaluuserinikuuarput, maannalu qimmit aasami qanoq isumagineqartarnissaat oqaluuserilaassavarput. Maanilu nutaanik pulaartoqarpunga siullermik tassa Aron Petersen, Aalunnguaq, tassa illit UNESCO-p eriagisassanngortitaani sulisuuvutit. Taavalu Minik Olsvig Svendsen, illit Qimussersaq 71-imi sulittaasuuvutit. Tikilluaritsi. Qujan. Minik, siullermik qimmeq qimuttoq aasakkut qanoq nakkutigineqartarpa? Tassa pingaaruteqartarput tamaasa alakkartarnissaa. Taavalu imeqaannaavinnissaa aamma pingaaruteqartorujullutik. Tassa taakku pingaarnerpaasarput uasuminnik. Ja. Taakkua aamma aasakkut seqinnerlunilu kiattorsuusarmat qanoq akulikitsigisumik alakkarneqartartussaappat? Tassa pigisami ullut tamaasa piffissaqaraanni, taava piffissaqanngikkaanni nalunngisanulluunniit alakkartilaarlugit aamma ajornarpoq. Qimmit ukiumi atorneqaraangata nukersortinneqartarpoq qimullutillu pisarpoq. Aasami arlaatigut nukersortilaagassaasarpat imaluunniit qanoq pisassaappat? Immaqa ikanneri eqqarsaatigissagaanni, tassa uninngatilluinnartarpaat. Taava kisianni ilaqarput, qanoq pituussaaginnarlugit arpaqatigineqartarpoq aamma ilaasa taamaaliortarpaat. Taava aamma massakkut maaniittoqarpoq Ilulissani qamutillit asakaasulinnik. Taava taakku aamma qimussertarput qimmitit siuleriiaallugit. Taakku qanoq takussaatigippat asakaasullit? Illoqarfimmi takussaanngillat, qanoq, Sermermiut tungaanut qimussertannguatsiarput kisianni. Uterfigeqqissavassi maani ilanngutassiami takusaqalaassagatta. Tassa naapissavarput ukiorpassuanngortuni qimmiuteqartuarsimasoq sunngiffimminilu qimussertartoq. Sisimiuni qimmiliveqarfimmukarluta Mariusi oqaloqatigivarput. Marius inuusuttoq inersimasunik 16-inik piaqqanillu marlunnik qimmiuteqarpoq. Oqaluttuarpoq meeraallunili qimmilerineq qaatuusaralugu. Kisianni kollegianut miloriussaagaama tassani ukiut immaqa qulit isikkanillit tassani qimmeqarnikuunngilanga. Atuareeramili qimmiuteqaqqilersimavoq. 85-imi qimmeqaqqilerpunga massakkumut. Taannaavittoq. Aap, oqartarneratigut qassimiunerpa immaqa 90-ikkut naalernerata missaani qimmeerutileritannikuugaluarpunga una meeqqattaanngortitaat kollegiariarnialermat kisianni oqarfigineqarpunga paarsissasunga, suli paarsivunga kisianni taanna immikkut qimmeqarpoq. Meeqqamik angutitaat tassaavoq Christian Lundblad ukioq manna Avannaata Qimussersuini ajugaasoq. Mariusip qimmiutaarunnissani eqqarsaatigilersimagaluarlugu 1985-imiit ullumikkumut qimmiuteqartuarsimavoq. Piginngitsoorsinnaajunnaarnikuugunarakkit. Mariusi suliffeqarami qimmini inuussutissarsiutiginngilai sunngiffimmini sammisarigamiit ukiumilu qimusseraatigineruinnartarnerarpai aasaraangalli isumagilaartuartarlugit. Tassa uninngarujuinnartarpoq maani nalitsinni. Imertitaaneq, nerisitaanerlu kiisa isumageqqisittarpaat. Kiappallaaraangat soorunami soqusuppiarneq ajortut malunnartarput. Kisianni nillertikkaangat sila aamma taakkua uumasut tassunga naleqqussartuugunarami qiimanarnerutittarpaat. Soorluunniimmi qimutsikkaangatsigit kialaartumik tassani soqusuppianngitsut pinngitsaalipajaarlugit ingerlasinniarsarineqartarput. Mariusip qimmiutini aasaanerani ullut tamaasa nerisilaartuartarnerarpai nerilluartarnissaammi pingaartilluinnarlugu oqarpoq. Uanga ullut tamakkiaruusaartuartagaraakka, Imannak nerisaat milliinnarlugit. Illit siulliullutit nerisariaqanngillat taakkua uanga qaatuutarigakkit taanna meeraanitsinni taanna tusartuartara. Qimmeq aamma pituttaanami nerisuartariaqarpoq. Mariusi qimmiutilittut aasaagaluaraangalluunniit suliassaaleqisanngeqaaq qimmiliveqarfini eqqiluitsuutittussaagamiuk. Imertartorneq, imerfiit nakkutiginninneq taavalu salilallattaarnissaa, tassa anakut ersillattaalingaatsiartarami tassani qiviagassaangaatsiartarpoq tassuuna. Ukiumilu taamaallattaaruusaalaartuartarpoq. Aamma ataatsikkoortippallaarlugu suliassaannertusarnermut. 1985-imiilli qimmiuteqartuarsimammat ukiumilu qimussertuartarmat taama aperinissaa immaqa tulluarpallaanngikkaluartoq. Mariusi aperaara qimmiuteqartarneq qatsunnarsisaraluannginnersoq. Qattukkunnanngilara immaqa pisinnaajunnaartinnaaq taakkua aamma nuannersuugamik uumasut aliikkutarsuullutillu. Kamannarlutillu nuannerlutillu taamaattuugamik. Minik aatsaannguaq paasivara 23-nik qimmeqartutit taavalu qimmiaqqamma arfinillit. Arfinillit ippassaq piaqqiaasut. Aatsaannguaq Ulip apersukkani aperimunga, aamma illit apererusunnarputit qimmilerikatannarsineq ajorpa? Taamanna uanga aamma misigisanngilanga suli. Ilivimmi nammineq qimmitaaqqaarnikuuvunga suli taamanna misiginngilanga. Ja. Una taava aatsaannguaq Aalunga eqqaallatsiagaa qimmit sukkaniutit piniutillu aamma assigiinngissuteqarmata qanoq sungiusarneqartarnera qanoq assigiinngitsigippat? Immaqa soorlu massakkut manna eqqarsaatigissagaanni qaleralunniarnerupput kangiani. Taava tassani qaleralittatik assartorlugit pisarpaat illuaqqamut. Taava illuaqqami snescooterinik assartortaramikkit. Taava tassani qasujaallisarnera namminermini pigereertussaavaa qimmit. Taavalu immaqa ullut tamaasa aamma qimusserlutik amuariartorlutik pisarlutik. Taava soorlu uagut tassami nuannariinnarlugu qimmillit. Soorlu sungiusaaniarutta, assersuutigalugu uanga suliffeqarpunga taava aatsaat sorareeraangama nunuutigalu innareraangat aatsaat qimussertarpunga unnukkut. Ulloq ataaseq allupajaarlugu qimussertarlunga. Aalunnguaq, tassa UNESCO-p eriagisassanngortitaani kangiani 2009-mili sulivutit. Aap. Suunukua suliarisaritit? Tassa oqartarpunga tamatuma eqqissisimatitap eqqaavissuartut isikkoqalinnginnissaa annerpaamik isumagisarivara. Tassa sumut tamaanga aamma eqqaalaartuartarami inuit imminiitsiarlugu cigarettikut, kakkiffikkut, suarsuillu allat. Immaqa sukuluukkut, tikikummit. Tassa sarsakataalertarami tamakku katersortarpakka immaqa sapaatip akunneranut ataasiakkaarlugit aasaanerani. Tassa taavalu aamma uuma illorsuup kitaatungaa pisuttarfimmi, ikaartarfimmi gangbromik taasarparput qallunaatut. Nunamut iliinnagaangami 1400 meteriuvoq, iliuttuinnangasallu aasakkut ingasammik turisteqarluartarallarmat. Ilaannikkummik krydstogtskibit tikikkaangamik 3000 sinnerlugit ilaasut. Saniatigullu allat mikinerit marluk pingasut peqataasarlutik ataatsikkut krydstogtskibit tikittarallarmata takornariartaassuit. Inupparujorujussuarnik ulikkaartarami taamaalillunilu innarlilaartuartarami. Taavalu ukioreerluni ukiukkut isuguta sumiikkami seersittarami qerilluni sikunilluni nilanilluni taava imaattoq aakkaangami innarlersimajuaannartarpoq. Nunamut aalajangigaannginnami nunaannarmiikkami aamma isugutasumi ilaatigut. Taamaammat aaqqissugassaqalaartuaannartarpoq taanna ikaartarfinnguarput. Qujanartumimmi immaqa imaallaat suliassaaleqineq ajorpugut aasap ingerlanerani. Aap. Tassa suliffivit eqqannguani taanna illorsuaq, taanna Kangaata illorsuaq imaat, erniinnannguaq ammaanersorneqalivissoq maani takusaqarfigilaassavarput. Tassa Kangaata illorsuaq Isfjord Centerimi qallunaatut taaneqartartoq ukiorpassuarni oqallisaareerluni kiisami ammaanersorneqarsinnaanngoriartuliivippoq. Pisortaallu qilanaaqisoq naapipparput. Maani Ilulissat kangiatungaani nunamilu qorsooqqissillualereersumi illorsuaq nutaarluinnaq ippoq. Tassa Kangiata Illorsua. Taannalu juulip pingajuani ammaanersiorneqartussanngulermat pisortaq qilanaaqaaq. Det er en kæmpemæssig fornøjelse at træde ind i det her hus. Illorsuarmut iserluni nuannerluinnarpoq. Sanaartorneq piareeriartuaarpoq, sulili sanaartorfiussaaq. Natilersorneqaqqammerpoq, atortussallu assigiinngitsut piareersarpagut. Ammaanersiornissatsinnilu takornariartussat qanoq tikilluaqqussanerlutigit aamma eqqarsaatigilereerparput. Og besøge os. Ilulissani Kangiata Illorsua Naalakkersuisunit Qaasuitsup Kommunerisimasaanit maanna Avannaata Kommunianit Realdaniamiillu pilersinneqarpoq. Sanaartornissarlu 2015-imili sukumiinerusumik pilersaarusiorneqalerluni. Illorsuassap ilusissaanik titartaasitsilluni unammisitsisoqarmat illussanik titartaasartoq Dorthe Mandrup ajugaavoq. Og Dorthe Mandrup, hun er kendt for at Pinngortitap sanaartorfiusussap qanoq ittuuneranik Dorthe Mandrupip pingaartitsisarnini ilisimaneqaatigaa, uanilu aamma taamaaliorpoq. Uppik qaqqamut mittoq takusimavaa, milernerminilu aalanera eqqarsaatigalugu illorsuassaq titartarsimallugu. Taamaattumik illorsuaq taamatut isikkoqarpoq. Tassa Uppiup meqqammernermini suluni suli inissinngikkai illorsuassamik titartaasup takorloorsimavaa. Men den har ikke fået klappet vingerne ind endnu. Illorsuullu Iluliarmiunut aamma tulluusimaarutaanissaa pissutissaqarluartoq pisortaq oqarpoq. Altså, jeg synes, de skal være stolte. Tulluusimaartariaqarput, illorsuarli nunaqavissut sanasuisa sanaarimmassuk isumaqarpunga tamanna annermik tulluusimaarutaasariaqartoq. Massumami piviusunngortinniarnerani maanimiut suleqataalluinnarsimapput. Illorsuullu sananiarnera ajornaatsuinnaanngimmat suleqataasut piviusunngortitseqataanertik tulluusimaarutigissaqqigaat isumaqarpunga. Kompliceret et byggeri, som det her det er. Manna illorsuup eqqaa, tassa Ilulissat Kangia, UNESCO-p eriagisassatut allattorsimaffianut 2004-mi ilanngunneqarpoq. Taamaammallu Kangiata Illorsuani saqqummersinneqartartussat suleqatigiissutigineqartassapput. Så derfor er det sådan et samarbejde med UNESCO-forvaltningen. UNESCO uani suleqatigineqarpoq. Kangiatalu Illorsuani saqqummersinneqartartussat aamma suleqatigiissutigineqartassapput. Assersuutigalugu Ilulissat Kangerlua, maani inuuneq aamma inuit qangarsuaq qanoq inuusimanerat pillugu oqaluttuartoqartarumaarpoq. Illukummi ukiut 4000-it sinnerlugit pisoqaassusillit ungasinngitsunnguami Sermermiuniipput. Ruiner, som er over 4000 år gamle her. Kangiata Illorsuata takornarianit aamma ornigarluarneqartarnissaa neriuutigineqartunut ilaavoq. Coronavirusili pissutigalugu maanna takornariaqarpallaanngilaq. Taamaammallu juulip aallartisimalernerani ammaanersiortoqalerpat Iluliarmiut takornariaqqaartuussapput. Men på den anden side vil jeg sige, at det her hus er jo også bygget for den Illorsuaq maani nunaqavissunut kalaallinullu tamanut aamma sanaajuvoq. Taamaattumik pissutsit maanna taamaanneranni kalaallit ammaanersiornermi siulliullutik takornariarnissaat tunissuterujussuusoq isumaqarpunga. Det synes jeg faktisk er en gave. Aalunnguaq, tassa uani una illorsuaq eriagisassap eqqannguaniippoq, suliffigisartakkavit. Sulinerit qanoq allanngortigissava illorsuaq una atulerpat? Tassa allanngulaartussaasussaavoq, sulinerma affaa immaqa pituulittut illorsuup iluata isumagineqarnissaa suliarisussaassavara taavalu affaata aappaa suliatoqakka, suliariuaannartussaavakka. Tassa illorsuup iluani angisoorujussuunngikkaluarpoq neriniartarfittassaa, tassa nerriviaqarpoq ammalortunik isikkanilli tamarmillu pingasunik issiaveqarlutik, issiaviit 33. Tassa kisianni inersuup ilua allarpaalussuarnik takuniagassaqarpoq, sermersuit qanoq piartortarsimanerinut, pinngoriartortarsimanerinut oqaluttuartunik assigiinngitsunik aamma filmertarfeeraqarpoq, iggaveqarlunilu. Taava taakku iggavittaat namminneq sulisoqartussaaniarunarpoq tassami. Uanga ingasuunngilluinnarlungalu tianeriunngilluinnarama. Taamaattuuniarunanngilanga. Aap. Taava tassa illorsuaq anginerusumik imminut paarisussaavoq, soorlu uuliatortumik kissarsuuteqanngilaq, kiassaateqanngilaq, kalloriinneranut silaannaq atuinnarlugu, varmepumpenik immaqa taaneqarsinnaasunik angisoorujussuarnik atortoqarpoq. Pissanganarpoq. Kisianni tassa ukioq siulleq sanasuisa sillimaffigisussaavaat taamaakkami ernumanarpallaanngilaq, innarliallakkaluarpat ernerlutik takkuttartussaagami. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatissimasatsinniit tigulaakkagut. Upernaaq manna Illeq aallakaatinneqaqqissanngilaq, taamaattorli ukiaru aggustinaariarpat toqqaannartumik aallakaatitsisarnigut ingerlateqqikkumaarpagut, ajunnginniarisi.